Ҫак эрнере Сочире уҫӑлакан тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне Чӑваш Енрен 125 делегат хутшӑнать. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ наци телерадиокомпанийӗн хастарӗсем. Виҫмине делегатсем ҫула тухаҫҫӗ. Унччен яш-кӗрӗм лекцисем итлесе пӗлӳ шайне ӳстерчӗ, тӗнчерен пуҫтарӑнакан тантӑшӗсене паллаштармалли тӗлӗнтермелли ӗҫсем хатӗрлерӗ. Сӑмах делегатсенчен пӗрне, Анастасия Алангина корреспондента. Пӗтӗм тӗнчери хастар ҫамрӑксем Краснодар тӑрӑхне килсе ҫитиччен 3 талӑк юлчӗ. 9 кун Сочири Олимп паркӗнче политика, спорт, культура, ӑслӑлӑх енӗпе вун-вун калаҫу лапамӗ ӗҫлӗ. Анастасия Иванова тӗрлӗ ҫӗршыври общество организацийӗсен ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хывасшӑн. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен форумне лекнӗшӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Эпир питӗ нумай испытанисем тухнӑ. Эпӗ коммерцилле мар пӗрлешӳсен направленийӗнче хутшӑнатӑп. Эпӗ Чӑваш Республикинче обществӑлла организацинче хастар хутшӑнатӑп. Чӑваш Ен ушкӑнӗ хатӗрленӳ тапхӑрӗнче пӗр-пӗринпе паллашса ҫитнӗ ӗнтӗ. Анчах ҫакӑнпа ҫырлахмалла мар. Ют ҫӗршыври хӑнасене кӗтсе илнӗ май Раҫҫейри кашни региона ытти халӑхсен делегацийӗсемпе тачӑ хутшӑнса ӗҫлеме шаннӑ. Чӑваш хӗрӗсемпе каччисем Китай, Филиппинпа Океанирен килнӗ яш-хӗрӗмпе пӗр хӑна ҫуртӗнче пурӑнӗҫ. Форум программине те пӗрле хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Арена Гавилян.